J'attends que tu poses ton amour sur mes lèvres. Face à l'attente, les mots se cognent à l'ovale de ma bouche. Jeu de lumière. Vous éclairez un peu mes yeux lorsque votre main frôle mes cheveux. Oh, vous éclairez beaucoup mes joues lorsque votre bouche effleure mon cou. Oh, vous éclairez passionnément mes sentiments lorsque vous parlez amoureusement. Vous éclairez à la folie mon âme attendrie lorsque votre cœur s'emplit. De rien du tout. Rallumez dans la lumière, un point c'est tout. Sonnet en rose. Dans son boudoir, tendu de roses, Cydalise, toute rose, en panier de satin rose clair, est à son clavecin, martyrisant un air. L'abbé tourne la page avant qu'elle ne la lise. L'amour commencera quand l'air sera fini. Et tous les deux iront, causant de mille choses, vers le lit rose, au pied duquel boucher pays des roses Cupidon dans des nuages roses. Les Russes sont généralement très propres. On a raison de dire en parlant d'eux les populations slaves. Le phare illumine les mers. Le phare enlumine les filles. Il est toujours avantageux de porter un titre de noblesse. Être de quelque chose, ça vous pose un homme. Comme maître de Garenne, ça vous pose un lapin. Le mariage d'une jeune niaise. Bête à ne savoir pas dire la moindre phrase. Cette dinde épousa Gontran de Saint-Omer, qu'elle voyait depuis 20 ans au bord de mer. Tant va la cruche à l'eau qu'enfin elle se case. La succube, toute nue, onduleuse, et le torse vibrant. La fleur des lupanards, des tripots et des bouges, bouclait nonchalamment ses jarretières rouges, sur de très longs bas noirs d'un tissu transparent. On a un locataire de plus. Ah, face à la cuisine, on est aux premières loges. Monsieur Merle, en habitué, vient dans son plat picoré. Il lève la tête, la baisse, la relève, tourne de droite à gauche, repique du bec jaune dans l'assiette. J'artèle, je te bats, oui je te bats, au clavecin, ça et flûte. Tu me chair, cuir, peau et morsure. Tu me slipes noir. Tu me délires et passionnes. Je t'épaule, je te vertèbre, je te cheville. Tu me scies les pupilles. Et si je ne m'oplate pas avant mes poumons, même à distance, tu m'essaies. Je te respire. Jour et nuit, je te respire.
Et cela depuis qu'elle est née, Daphné. Elle arrête pas de péter. Mais d'épée parfumée. Grain de beauté. Sur ma gueule d'ange a fleuri le grain de ma folie. Un point noir, c'est comme un grain de beauté. Est-ce un signe extérieur de beauté? Là est le point de mon interrogation. J'ai mis mon lavabo sur un piédestal. Non pas qu'il soit très beau, il m'empêche d'être sale. Il accueille mes mains et mon gant de toilette. Oh, il est fier et bien droit, orné d'un robinet. Pas du chaud au froid. Oh, le lavabo. Oh, ah, l'autre jour, lavabo, je t'ai pris pour des chiottes. To gog or not to gog? S'asseoir peinard, baisser son pantalon et faire front. Le fer est salutaire. Il est salutaire, le fer. D'ailleurs, ne dit-on pas une santé de fer? Un homme de fer? Un mammifère? Alors suivez-moi. Et comme disait mon grand frère, il faut vivre, mais il ne faut pas s'en faire. L'alcool? Non. Mais là, farragineuse? Oui. Je vois tout le monde le dire. Sa baleinière, tout seul le père s'en est allé. La mer était mauvaise, la soupe était bonne. La baleine, la larme à l'œil, contemplant le foyer détruit. Et pourquoi donc j'ai tué ce pauvre imbécile? Maintenant, les autres vont me pourchasser en motogodille, et puis ils vont exterminer toute ma petite famille. Puis elle éclate d'un rire inquiétant. Et se dirigeant vers la porte, dit à la veuve en passant: Madame, si quelqu'un vient me demander, soyez aimable et répondez: la baleine est sortie. Asseyez-vous. Attendez, là. Dans une quinzaine d'années, sans doute, elle reviendra.